Салам лизьӧ! Здравствуйте! Видза оланныд! Эфирын «Финно-Угория» уджтас. Талунъя петасӧ ми чукӧртім медся интереснӧй выльторъяс, мый лоины Россияса финн-йӧгра регионъясын. Веськавлам Сретенньыса ворсӧмъяс вылӧ, мый вӧліны Йошкар-Олаын. Тӧдмалам «Лопари. Жизнь на краю земли» выль этнография уджтас йылысь да пырӧдчам кӧра гажӧ, мый муніс Ямал-Ненеч кытшын Надым карын. Чужан вужъяссянь, пӧль-пӧчьяссянь кольӧмтор. Семьялӧн медшӧр донаторйыс. Марий Элысь Людмила Яндыганова тайӧ шуӧмысь аддзис аслас творчестволы ловби. Ичӧтик вурысъяс, быдсяма пӧлӧс геометрическӧй формаяс, рӧмъяслӧн аслыссикас ӧтлаасьӧм. Ставсӧ тайӧс позьӧ аддзыны сылӧн уджъясысь. Медым вышивайтчыны, колӧ зэв ыджыд терпенньӧ да зільлун. Енбиалуныс да кӧсйӧмыс вӧчны мичаторъяс Людмилалы вуджис пӧчсяньыс. В своей деревне в Новоторъяльском районе была самой искусной вышивальщицей. Аслас Новоторъяльскӧй районын пӧчӧ вӧлі медся мастер вышивайтчысьӧн. И сиктысь став том нылыс волісны сы дорӧ кӧлысь водзвыланыс, медым сійӧ вурас налы приданнӧй. Сы вӧсна мый миян Марий Элын верӧс сайӧ петігӧн невесталы быть колӧ аслас рӧдвужыслы козьнавны дӧрӧм либӧ платтьӧ. Зэв уна мӧвп ме босьті Ираида Александровна Степановалысь. Зэв ёна меным отсалӧ сылӧн небӧг «Секреты марийской вышивки». А со ӧні нин мича уджъяс позьӧ аддзыны Йӧзкостса гортса кӧлуй вӧчан искусство музейысь. Торъя ин сылӧн уджын босьтӧны йӧзкостса кӧлуя аканьяс. Найӧ петкӧдлӧны марий войтырлысь уна сикас культура. Выставкалӧн нимыс «Иглой рисуем красоту». Ӧні Людмила Яндыганова велӧдӧ челядьӧс вӧчны марий вышивка. Юксьӧ аслас тӧдӧмлунъясӧн и видзӧ йӧзкостса оласног. Карелияын петіс выль этнография уджтас «Лопари. Жизнь на краю земли». Вӧчисны сійӧс университетын велӧдчысьяс. Шӧр могыс — тӧдмӧдны Карелияса студентъясӧс саам войтыркӧд, налӧн история, культура да оласногӧн. Ӧд вӧлӧмкӧ, талунъя саамъяслӧн пӧль-пӧчьясыс овлӧмаӧсь ӧнія Карелиялӧн мутасын. Волӧмаӧсь найӧ сэтчӧ 5000 гӧгӧр во сайын, кор помасьӧма ледниковӧй период. Сёрӧнджык войтыр паныдасис финн-йӧгра котыръяскӧд, карел да вепсъяскӧд да славянакӧд. А сэсся нин мунісны водзӧ войвывлань да овмӧдчисны кола кӧджын. Медводз том йӧз корсисны гижӧдъяс да юӧръяс саам войтыр йылысь, мый паныдасьлӧны Карелияса музейясын. А сэсся нин ветлісны Мурманск обласьтӧ, Ловозеро да Самсый сиктъясӧ, медым бурджыка тӧдмасьны, кыдзи талун олӧны саамъяс. И кутшӧм ногӧн ӧнія кадӧ тайӧ войтырлӧн аслыспӧлӧслуныс да торъялӧмыс кыскӧны войвылӧ туристъясӧс. Фильм вылын уджалысьяс пыравлісны да снимайтісны кольскӧй саамъяслысь история, культура да оласног музейӧ, Ловозеро районса культура шӧринӧ да ветлісны саамъяслӧн Самсый грездӧ. Комиӧ волісны Ямалысь журналистъяс. Анастасия Витязева, шеф-редактор, да оператор Владимир Зелинский, «Ямал Медиа» телеканал вылын уджалысьяс, волісны миян регионӧ, медым вӧчны коми йӧз йылысь сюжетъяс. Колӧ пасйыны, мый «Ямал Медиа» каналын петӧны изьва коми кыв вылын уджтасъяс. На пиысь ӧти — «Изьватас олӧм». Ми висьтам, «Изьватас олӧм» программаас миян выйым ставыс: и актуальнӧй интервью, и документальнӧй фильм, и юӧръяс бара жӧ сэтӧн ми петкӧдлам. Код кудз петӧ. Но тадзи ми старайтчам медся петкӧдлыны йӧзсӧ, кудз на олӧныс, кутшӧм на ыджыд пай пуктісныс ас олӧмнаныс, пуктісныс, кудз отсалісныс кыпӧдчыны ми округнымӧс. И татшӧм йӧзыс, код, мисям, вына йӧз. Некымын лунӧн снимайтан котыр вӧчис уна материал, паныдасьліс нималана коми йӧзкӧд. Накӧд, кодъяс видзӧны да сӧвмӧдӧны коми кыв, оласног да культура. Ветлісны Национальнӧй музейӧ, кӧні воӧм журналистъяслы висьталісны коми паськӧм йылысь. Пыравлісны Коми ремесленнӧй палатаӧ, кӧні вурӧны важ нога йӧзкостса кӧлуй. Ёртасян керкаын аддзысьлісны «Ми» том войтырлӧн котырӧ пырысьяскӧд да Сыктывкарса коми семьяяслӧн «Шуда» котыр ӧтувтчӧмын зільысьяскӧд. Но и бӧръя луннас миян уджъёртъяс пыравлісны «Юрган» телеканал вылӧ. Анастасия Витязева сёрнитіс веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтасын да ачыс босьтіс интервьюяс коми журналистъяслысь. Став снимайтӧм материалсӧ регыд нин петкӧдласны «Ямал Медиа» телеканал вылын «Изьватас олӧм» уджтасын. Мыръяс вывті котралӧм да юрлӧсъясӧн тышкасьӧм. Йошкар-Оласа школаяс да техникумысь некымын котыр вермасисны Сретенньӧса ворсӧмъясын аслыспӧлӧс ордйысьӧмӧн. Тайӧ уна вося гажыс нуӧдсьӧ Сретенньӧ водзвылын да сиӧма православнӧй том йӧзлы. Кутшӧм испытаннёяс усисны да мый пыр ковмис прӧйдитны гаж вылӧ воӧмаяслы Царевококшайскӧй Кремль дорын, тӧдмалам водзӧ мунысь сюжетысь. Давай, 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 держи, держи. Видзӧдлыны кӧ быттьӧкӧ зэв кокнитор, уськӧдны водзсасьысьӧс кос турун тырӧм мешӧкӧн. Но век жӧ медшӧрыс тані аслыд крепыда сулавны кок вылын вильыд пӧвъяс вылын. Ӧти юкӧн мунӧ сӧмын некымын минут, но зэв гажаа. Да и вермӧмалы, тыдалӧ, абу ёна забеднӧ. Кулакӧн косясьӧм нӧшта ӧти важ роч ворсӧм. Найӧс котыртлісны Йӧввыв дырйи. А водзсасьысьяс, кӧть и петкӧдлісны ассьыныс вын да удаллун, тышкасисны век жӧ пыдди пуктӧмӧн. Важ йӧзкостса оласног талун сьӧлӧм вылӧ воӧ и том зонъяслы. Сретенньӧса ворсӧмъясӧ пырӧдчисны кӧкъямыс котыр. На пиысь быдӧн асьсӧ петкӧдліс 10-ысь унджык вермасьӧмын, шуам, 20 килограмма сьӧкыд мыръясӧн котралӧм. Кыскалісны канатъяс. Юксисны асланыс тӧдӧмлунъясӧн чужанін да йӧзкостса ворсӧмъяс йылысь тӧдӧмлунъясӧн. Тайӧ гажыс нуӧдсьӧ «Памяти предков великих будем достойны» уджтас подув вылын. И уна во нин чукӧртӧ уна сё участникӧс. Тадзи выль нога сьӧлӧмӧн босьтчӧмӧн велӧдӧны радейтны чужан оласног, тӧдӧмъяс, лов могмӧдан озырлун. Давай, идём, обнимем, поедем. Давайте, мам. Интерес у молодых наших людей появляется. Том йӧз асьныс кӧсйӧны унджыктор тӧдмавны, налы интереснӧ талун тӧдны история, патриотизм йылысь казьтывны. Зэв бур аддзыны томъяслысь нюмъялысь чужӧмъяс. Ӧд ми том йӧзлысь православнӧй гаж пасъям Сретенньӧ дырйи, кор пӧрысь манак Симеон, коді оліс 300 во, киас босьтіс ичӧтик Иисус Христосӧс. Пӧрысьлун паныдасьлӧ томлункӧд. Ассьыныс удаллун, смеллун да вын петкӧдлісны и талунъя кадлы лӧсялана «Шукшанская богатырская застава» ӧтчукӧрысь да история ловзьӧдысьяслӧн «Волжский путь» клубысь богатыръяс. Мы занимаемся богатырством уже около 10 лет. Ми богатырствоӧн занимайтчам нин 10 во гӧгӧр. Шукшанскӧй богатырскӧй застава вылын и быдлаын ми шуам, мый богатырлы колӧ аслас сьӧлӧмӧн видзны Енмӧс. И татшӧм радейтӧмӧн став орччӧн олысьыс дорӧ, матыссаяс дорӧ мунны и вермыны. И зэв долыд, мый том йӧз тані быттьӧ ловнас быдмӧны. Сретенньӧса ворсӧмъяс — тайӧ абу сӧмын вермасьӧмъяс, но медводз гажӧдчӧм, кытӧн быдӧн вермис бура коллявны кад. Кытшӧн йӧктӧм сьылӧм, колотушкаяс вылын котралӧм, чӧскыд сёян-юан видлӧм либӧ лымъя чой вылӧ воӧдчӧм — шойччыны позис быд ногыс. Коді шуис, мый Ямалын абу «Формула-1» ордйысьӧм? Эм. Сӧмын машина пыдди додьяс, а вынсӧ сылы сетӧны кӧръяс. А пилотъяс пыдди тундраӧ ветлысь кӧр видзысьяс. Ылі войвылын заводитчисны кӧра гажъяс. Тайӧ лунъяссӧ татчӧс олысьяс виччысьӧны во чӧж. Таво гажыслӧн гӧгрӧс пас, сійӧ мунӧ 90-ӧдысь нин. Вайӧ и ми пырӧдчам лоӧмторъяс да тӧдмалам, кыдзи колис медводдза кӧра гаж, коді заводитчис Надым-карын. Старт сетӧма, водзын 1600 метра дистанция. Туй шӧрын бергӧдчӧм, тані позьӧ аддзыны збыль ямалса дрифт. А со 110-ӧд номер улын ордйысьӧмӧ пырӧдчысьлы эз мойви. Кӧръяс мӧдісны кӧра додь бӧрся, мый петіс дистанция вылысь. Но нарты артмис бергӧдны да воны финишӧдз. Надо оленей направить правильно, и чтобы там на повороте. Колӧ кӧръяссӧ колана ногӧн веськӧдны, медым чукыль вылын найӧ некытчӧ эз пышйыны трасса вылысь. Тайӧ медся сьӧкыд, ӧд найӧ некор на та мында йӧзсӧ эз аддзывны, налы тайӧ стресс. Медся видзӧдана юкӧнӧн кӧ вӧліны ордйысьӧмъяс, то медся ыззанаӧн лоис войтырчикӧс вермасьӧм. 5 минутӧн вермасьысьяслы колӧ некымынысь шыбитны водзсасьысьӧс му вылӧ. Семён Вануйтов во сайын босьтіс коймӧд места, а таво нин артмис вермыны кольӧм вося соперниксӧ. Очень сложно было. Зэв сьӧкыд вӧлі, менам мышкӧй доймывліс. Ме дасьтыси тӧлысь, ветлі тренируйтчан залӧ, асывнас котралі. Коді медся вына, вензисны сёр рытӧдз, отсасисны и видзӧдысьяс. Пемдытӧдз бӧрйисны и нарты вомӧн медся бур чеччалысьӧс. Кыдзи висьталӧны асьныс ордйысьӧмӧ пырӧдчысьяс, чеччавны пимиӧн ёна сьӧкыдджык, сійӧ жӧ кроссовкиӧн дорысь. Ямалса губернаторлӧн кубок вылӧ ордйысьӧмъяс мунӧны 28-ӧдысь нин. Сы вылӧ локтісны став кытшысь 18 котыр. 188 морт вермасисны, коді лоас медбурӧн няртала кузь бедь вылӧ шыблалӧмын, бедь кыскалӧмын, лызьӧн котралӧмын да этнобиатлонын. Кӧра гаж — тайӧ Ямаллӧн визитнӧй карточка, медым веськавны ыджыд лоӧмтор вылӧ. Гӧсьтъяс волӧны весиг суйӧр сайысь. Мы вылетали в ночь из Москвы. Кор ми татчӧ лэбим самолётӧн, миянкӧд вӧліны иностранечьяс, дзик рочнас эз сёрнитны, гаж вӧснас, дерт, локтісны. Мырпом, кынъяй да чери, муксун. Тайӧ кывъяссӧ мукӧд воӧмаяс кылӧны медводдзаысь. Что успели попробовать? Всё успели попробовать. Ми ставсӧ удитім видлыны, гортын татшӧмыс абу. Кӧраяслӧн лун уналы сетӧ позянлун аддзысьлыны матыссаяскӧд, рӧдвужкӧд да ёртъяскӧд. Здесь с ними видимся, когда приезжаем. До следующего года теперь. Ми накӧд паныдасьлам, кор татчӧ волам, ӧні мӧд воӧдз сэсся, мӧд гажӧдз. Мукӧд дырйи звӧнитчам, гижасям. Тавося гажыслӧн гӧгрӧс пас, сійӧ мунӧ ӧкмысӧдысь нин. Мы очень рады, что у нас столько гостей всегда приезжает. С каждым годом всё больше. В этом году на Дне оленеводов на Дыме у нас такое хорошее событие. К нам приехали наши друзья с Таймыра впервые. Это вроде очень далеко, но ребята добрались, выступали по всем основным соревнованиям. Здорово, что география уже настолько расширяется нашего большого праздника. Медшӧр призыс вичмис Ямальскӧй районса «Харп» котырлы. Быд нимпасын вермысьяслы сеталісны козинъяс. На лыдын би генераторъяс да лым вывті ветлан машинаяс. Тайӧ вӧлі миян бӧръя сюжет. Локтан вежоннас ми бара на тӧдмӧдам финн-йӧгра регионъясын медся интереснӧй лоӧмторъясӧн. Видзӧй ассьыныд кыв, оласног да культура. Аддзысьлытӧдз, Финно-Угория.